ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakamālō ki hoʻo ʻAfio kuo tuku e faingamālie ko eni ke mau ʻinasi ai. Mau fakamālō ʻi he maʻu e Tohi Tapu ke fakahinohino kimautolu ki he anga ʻo e lotu, e meʻa ke mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki. Mau kole ke tāpuekina muʻa kinautolu, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku nau meʻa mai ki he polokalama ko eni. Ke fakahinohino muʻa kimautolu, ʻOtua, ʻa e Tohi Tapu ki he ngaahi meʻa ke mau fai ʻaki hoʻo lotu. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mau kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakakakato pē mei he fale ni, tā mau maʻu palu fakakakato ʻetau polokalama ko eni. Hafe houa ʻa e kāinga lotu Tohi Tapu. Pea talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, mou meʻa mai. Kimoutolu meʻa mai mei Tonga ni, kae ʻumaʻā ʻotu muli na, ngaahi ʻotu motu ʻo Tonga. Ngaahi feituʻu kotoa pē mou meʻa mei ai, tau kau fakataha ʻi he polokalama hafe houa ko eni. Fakatauange ʻoku tō mālie e tapa kotoa pē ʻo e moʻui ʻoku mou meʻa mei ai. Pea ʻoku ʻatautolu maʻu ai pē ha fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. He ko ia hotau matavai ʻi he lelei mo e kovi, ʻe kei māloʻia ai pē huafa ʻo Sihova. Ko ʻetau polokalama eni, hafe houa ʻa e kāinga lotu Tohi Tapu, ko e kāinga lotu ia ʻoku fakahinohino mei he Tohi Tapu ʻa e meʻa ke nau tui ki ai, mo e meʻa ke nau moʻui ʻaki. Hangē pē ko e meʻa ne u fakamanatu heʻetau polokalama kimuʻa, ko e lotu ʻoku konga ua. Ko e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau fai ki ai. Pea ko e fakahinohino ʻo e lotu, pe ko e tohi fakahinohino ʻo e lotu, ko e Tohi Tapu. Pea ko e Tohi Tapu kātoa. Ko ia ʻoku ne fakahinohino kitautolu ki he meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Pea ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ia ʻi he kuonga ni koeʻuhi he kuo ongoʻi ʻe he kāinga lotu ko eni pea mo e polokalama ni ʻoku afe ʻa e kakai. Talanoa fakalūkufua pē ki he kakai kātoa. He maʻu kotoa pē e ngaahi palopalema naʻa tau talanoa ki ai heʻetau polokalama kuo hili, ʻi he ngaahi lotu kotoa pē. Pea ko e fakaʻamu e polokalama ni, fakaʻamu e kāinga lotu Tohi Tapu, mo e hafe houa ko eni, ke fakafoki ʻa e kakai lotu ki he maʻunga tala falalaʻanga taha. ʻOku taau ke fakahinohino mei ai e anga fai ʻo e lotu, ʻa e anga fai ʻo e meʻa ke tau tui ki ai, mo e anga fai ʻo ʻetau moʻui, ʻa ia ko e Tohi Tapu. Lau foki ai ʻa Toketā Molitoni, pehē ʻi heʻene kiʻi tohi ʻoku ʻiloa ko e Lotu Kalafi, ko e Tohi Tapu ko e feleoko ia ʻo e lotu, ko e feleoko ia ʻo e lotu Tohi Tapu. Ko e tuʻu foki he taimi ni, ʻoku ʻi ai e faiʻanga lotu ʻe tolu ʻoku kau ki he kāinga lotu Tohi Tapu. ʻA ia ko e faiʻanga lotu ʻi Tonga ni, ko Faifekau Lōpeti Palu. Ko ʻene fika telefoni ko e 7767499. Pea ko hono tuʻasila ko e fika 34, Hala Sunia ʻAkaveka ki Kolomotuʻa. ʻOku ʻi ai mo e polokalama ʻoku tauhi ʻe he faifekau ko eni, ko e polokalama ʻOfa ki he Kau Masiva, kau ai e tokoni ki he fānau ako, ʻoku ʻikai ke siʻi lava e mātuʻa ke tokoniʻi ʻenau ako, totongi ʻenau ako, ʻoku ʻi ai mo e tokoni ai ki he siʻi kau uitou mo kinautolu ʻoku nau nofo pē, ʻoku ʻikai ke siʻi lava ke totongi e ʻuhila mo e vai mo e ngaahi meʻa pehē. Mou fetuʻutaki hake kia Faifekau Lōpeti Palu, ʻi he fika ko e 7767499, ʻe pau mou fiemaʻu ke kau ʻi he tokoni ko eni. Ko e faiʻanga lotu ko ē ʻi Honolulu, tokangaʻi ia ʻe Faifekau Tuapasi Toetuʻu. Pea ko ʻene fika mobile ko e 808-4283-342. 808-4283-342. Pea ko au ʻoku ou tauhi e kāinga lotu ʻi Senē, ʻAositelēlia, ʻa ia ko ʻeku fika mobile ko e 0424154058. Ko ʻeku ʻīmeili ko e maafu.palu@gmail.com. Ko e ʻīmeili ʻa Lōpeti Palu ko e Raeworks, RAEWORX, raeworks@gmail.com. ʻA ia kapau ʻoku ʻi ai haʻamou ngaahi fehuʻi, pe ko hoʻomou ngaahi fakaʻamu ke talanoa, koeʻuhi ko e kāinga lotu Tohi Tapu, ʻatā ʻaupito ʻaupito ʻa e ngaahi fetuʻutaki ko ena. Ko e pē tokolahi ʻoku fetuʻutaki mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe pē ʻi ʻotu muli, ʻi he email kiate au, ʻoku nau tui ki he lotu Tohi Tapu. Pea ʻoku ʻatā ʻaupito pē ke kau mai e fakafoʻituitui mo ha kulupu ki he kāinga lotu, kāinga lotu Tohi Tapu mei he ngaahi feituʻu pē. Tuʻu he taimi ni ko Nuʻusila mo ʻAmelika lahi ʻOku kau fakafoʻituitui mai pē mei ai eni, kae lava pē ke fokotuʻu ai ʻa e ha kāingalotu ʻo e lotu Tohi Tapu. Ka ke, ko ʻetau ngaahi fanongonongo pē ia. Ko e ngaahi polokalama ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke u fakamatala atu ai ʻa e ʻuhinga mo e mahuʻinga ʻo e ngaahi meʻa ʻoku tui ki ai ʻa e kāingalotu Tohi Tapu. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku ou fakaʻamu ke u talanoa atu he kaveinga ko eni, ko e mafai ʻo e ʻOtua ʻi he siasi, ko e mafai ia Tohi Tapu. Pe ko hono fulihi ʻe taha, ko e mafai ʻo e Tohi Tapu, ko e mafai ia ʻo e ʻOtua ʻi he siasi. ʻOku lahi pē hono lea ʻaki ʻo e ngaahi meʻa ko eni, pea ʻoku ou tui pē ki ai mo e tokolahi ia, ʻoku naʻa mo e Māmonga, mo e Jehovah Witness, mo kinautolu ʻoku nau ngāueʻaki e Tohi Tapu. Pea ko kitautolu Tonga, ʻoku ou ongoʻi ko e taha eni ia ʻo e ngaahi makatuʻunga ʻa hotau sōsaieti, ʻoku tau tui kātoa kitautolu ko e Tohi Tapu ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e finangalo ʻo e ʻOtua ʻoku maʻu ʻi he Tohi Tapu. Palopalema pē ʻo e ʻaho ni ia, koeʻuhi he kuo filifili pē ʻe he siasi mo e kakai e meʻa ke nau tui ki ai, ʻuhinga ʻoku tali ai e ngaahi ʻulungaanga taʻefakatohitapu ʻi he siasi. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku nau hanga he kau, he meʻa ko ē ʻoku lau ki ai ʻa Selemaia vahe 8, ʻe he peni ko ē ʻa e kau sikalaipe, peni loi ko ē ʻa e kau sikalaipe, nau liliu ʻe nautolu, mimio ʻe nautolu e Tohi Tapu, e ngaahi fekau ʻomi hangatonu ai ke tau tauhi, ke hoko pē ko e ngaahi meʻa ke tau talakataʻa ai ki he Tohi Tapu. ʻUhinga ia e fakaʻamu ʻa e polokalama ko eni ke fokotuʻu ʻa e kāingalotu Tohi Tapu. Ko e kāinga ʻoku nau lotu ki he ʻOtua ʻi hono fakahinohino ʻe he Tohi Tapu. ʻOtua ko ē ʻo e Tohi Tapu. Fakahinohino ʻe he Tohi Tapu e meʻa ke tau tui ki ai, meʻa ke tau fai ki ai. Ko ia, ko e mafai ʻo e ʻOtua ʻi he siasi, ko e mafai ʻo e Tohi Tapu. Pea ko e mafai ʻo e Tohi Tapu, ko e mafai ia ʻo e ʻOtua. Pea ko e ngaahi meʻa lalahi ʻe ono ʻoku ou fakaʻamu ke talanoa ki ai, ʻoku ou tui, ʻatā ʻaupito pē ke fai mai ha ngaahi fehuʻi, koeʻuhi ko e polokalama ko eni, mo e ngaahi fakahinohino ʻoku fakahoko atu ai. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē, ko e mafai ʻo e Tohi Tapu, ko e mafai ia ʻo e ʻOtua. Mahuʻinga ʻaupito ke fakamahino e konga ko eni, pea ʻoku ou tui ko e potu folofola ʻoku maheni mo e tokolahi, ʻa e potu folofola ko ē ʻa 2 Tīmote vahe 3 veesi 16 mo e 17, ʻa ē ʻoku pehē, ko e potu folofola kotoa pē kuo fakamānava mei he ʻOtua, pea ʻoku ʻaonga ki he akonaki, ki he fakatonutonu, ki he fakaʻilo hala, ki he ngaohia ke māʻoniʻoni, koeʻuhi ke tuʻu kakato ʻa e tangata fakaʻotua mo e fefine fakaʻotua, kuo ʻosi sāuni, pe kuo ʻosi fakanāunau ia ki he ngāue lelei fulipē. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ke fakatokangaʻi, ko e Tohi Tapu, ko e tohi kotoa pē ʻo e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ko e ngaahi konga pē ko ē ʻoku tau saiʻia ai, ʻoku ʻikai ko e ngaahi konga pē ko ē ʻoku tau fakaʻamu ke tau tui ki ai. Ko e kotoa ʻo e Tohi Tapu. Naʻe tokotaha naʻa ne fakaʻeke mai kiate au, fēfē ngaahi tohi hohoko ko eni ʻo e Tohi Tapu. Hangē ko 1 Kalonikali vahe 1 ki he vahe 10. Tohi, ko e vahe ʻe 10, ko e tohi hohoko pē. ʻO tā, naʻa mo ia pē. Ko e lau ia ʻa e Tohi Tapu. Ko e potu folofola kotoa pē ʻoku fakamānava mei he ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga foki e fakamānava mei he ʻOtua, mo e fakakaukau ʻoku mānava mai ai ʻa e ʻOtua ʻo tapu mo ia. ʻA ia, ʻoku folofola mai ai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Taimi kotoa pē ʻoku tau lea ai, ʻoku tau mānava ki tuʻa, tapu mo houʻeiki. Tui pē au ko e ka meʻa ke toe fakamahino, ko e ʻikai ke tau lava lea mo mihi ʻetau mānava ki loto. Ko e ʻuhinga e fakakaukau. Ko e foʻi lea ʻi he lea faka-Kalisi ko e theopneustos. ʻA ia ko e theo, mahino pē ha taukei ko e ʻOtua ia, pneustos, ko e mānava, mānava mai. ʻA ia naʻe Molitoni ʻo fakalea heʻene himi ko e 662. Ko e hō mai ʻa e ʻAfiona. Pe ko e hō mai ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e Tohi Tapu ko e feituʻu ia ʻoku hō mai ai e mānava moʻui ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ne fai ko ē ʻi he kamataʻanga, heʻene ngaohi e tangata mei he efu e kelekele ʻosi, pea ne hō ki ai ʻene mānava moʻui, ke hoko e meʻa efu ko e tangata moʻui, fefine moʻui, meʻa tatau ʻoku kei fai pē ʻi he ʻaho ni ʻe he ʻOtua ʻi he Tohi Tapu. Ko e potu folofola kotoa pē ʻoku hō mai ai ʻa e ʻAfiona. Hō mai ai e ʻOtua kiate kitautolu, ke tau moʻui ai. Pea ne hanga ʻo ngaohi ʻo fakafonu ʻofa hotau loto, ke tau ʻofa ki he ʻOtua, pea tau tauhi ʻene ngaahi fekau. ʻA ia ko e kiʻi himi ko ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito, he ko e himi ʻoku ne fakamahino kiate kitautolu ʻa e mafai ʻo e Tohi Tapu. Mafai ʻo e Tohi Tapu, ko e mafai ʻo e ʻOtua he ʻoku folofola mai ʻOtua kiate kitautolu ʻi he Tohi Tapu. Pea ko ia ʻoku ʻaonga ai e Tohi Tapu ki he akonaki, fai ʻaki e fakahinohino teaching, akonaki, akonekina, fakaʻilo hala, fakahinohino kiate kitautolu e hala ʻoku totonu ke tau fou ai, fakatonutonu kitautolu he ngaahi meʻa kuo tau ʻalu hala ai. Taha foki ia e ngaahi tukupā ʻa e faifekau Uēsiliana kotoa pē ʻi hono fakanofo. Ka ʻilonga kuo hake mai ha tokāteline taʻehoa mo e Tohi Tapu ki he fonua, te ne lea ke fakatonutonu ʻa e fonua. Ko e tukupā ʻe taha. Ko e tukupā ʻe taha ʻoku ou kei pikipiki ai ʻoku pehē, ʻe ʻikai te tau toe ako ʻaki ha meʻa kehe, ka ko ia pē ʻoku tuʻu ʻi he Tohi Tapu. ʻA ia, ko hono ʻuhinga he ko e meʻa ʻoku fai ai ʻetau fakatonutonu, ka hē e siasi ʻi ha kuonga, pea ʻe lea ʻa e Tohi Tapu mo e kau faifekau ke fakaongo, ke fakahinohino, ke fakatonutonu, pea ke ngaohia ai ʻetau moʻui ke tau māʻoniʻoni. He ko e māʻoniʻoni ʻoku tau maʻu ko e māʻoniʻoni fakatohitapu. Hanga foki ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo ʻave ʻetau ngaahi angahala, pea hoko ia ko hotau māʻoniʻoniʻanga. Pea ʻoku tau māʻoniʻoni kitautolu, ʻa kitautolu tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e kau māʻoniʻoni kitautolu. Pea ʻoku ngāue leva e folofola mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ko ē ʻoku hō mai ʻi heʻene folofola, ke fai hotau fakamāʻoniʻoni, ke ngaohi kitautolu ke tau tutupu ʻi he māʻoniʻoni ko ia, ʻa ia ʻe toki fakakakato pē he ʻaho te tau femātaaki ai mo e ʻEiki. Ko e meʻa hono ua, ʻikai ngata pē ko e mafai ʻo e Tohi Tapu, ko e mafai ʻa e ʻOtua, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e folofola ia ʻa e Tohi Tapu. Folofola ʻa e ʻOtua, ko e folofola ʻa e Tohi Tapu. Kapau te ke hanga ʻo fakafehoanaki ʻa Loma vahe 9, veesi 17. ʻA ia ko e ongo kiʻi foʻi potu folofola ʻe ua ʻoku ou toʻo mai mei he Fuakava Foʻou, fakafehoanaki mo e Fuakava Motuʻa. Pehē Loma vahe 9 veesi 17: Ko e Tohi Tapu, naʻa ne tala kia Felo, Kuo u ʻohake koe ki he ʻuhinga ko eni, koeʻuhi ke u fakahāhā ʻiate koe hoku māfimafi, koeʻuhi ke fakaeʻa pea fakalāngilangiʻi hoku huafa ʻi he kātoa ʻo māmani. ʻA ia, ko Loma vahe 9 veesi 17, talamai ʻe ia ko e Tohi Tapu naʻe lea kia Felo. Sio ki he mahuʻinga e meʻa ko eni. Taimi ko ē ʻoku tau ʻalu ai ki he potu folofola ko ē, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Loma vahe 9, Paula, ko e ʻOtua ia ʻoku lea kia Felo. ʻEkisoto vahe 9 veesi 16. ʻA ia, hanga ʻe Paula ʻo toʻo mai e foʻi potu folofola ko ē ʻEkisoto vahe 9 veesi 16, ʻo ne hanga ʻo fakaleaʻi mai ko e meʻa ia naʻe lea ʻaki ʻe he Tohi Tapu kia Felo. Ko ʻetau ō ko ē ki he meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he ʻEkisoto vahe 9 veesi 16, talamai ko e ʻOtua naʻe folofola kia Felo. ʻA ia naʻa ne talaange, ʻoku ou hanga ʻo fakamoʻui koe ki he taumuʻa ko eni, koeʻuhi ke fakaeʻa ʻiate koe hoku mafai, pea ke u ʻai hoku huafa ke ʻiloa ʻi he māmani kātoa ʻiate koe. ʻA ia, ko e folofola ko ē ʻa e Tohi Tapu, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Ko e folofola ko ē ʻa e ʻOtua, ko e folofola ia ʻa e Tohi Tapu. Tatau pē mo ia mo Kalētia vahe 3 veesi 8, meʻa tatau pē ʻoku fakalea ʻe Paula. Pea ko e Tohi Tapu ʻi heʻene mamata mamaʻo mai, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatonuhia e Senitaile ʻi heʻenau tui, naʻa ne malangaʻaki e kosipeli kimuʻa ʻi hono taimi kia ʻEpalahame ʻo ne pehē, ʻE monūʻia ʻiate koe ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē. ʻA ia, ko e kiʻi foʻi konga ko ia, ʻE monūʻia ʻiate koe ngaahi puleʻanga kotoa pē, ko Sēnesi vahe 12 ia veesi 3. Talamai ʻe Paula ko e Tohi Tapu naʻe mamata mamaʻo mai, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatonuhia kitautolu Senitaile, ko e meʻa pē ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO ʻikai ko e meʻa ʻi heʻetau toe feinga ke tauhi e lao ʻa e kakai Siu. Naʻe hanga ʻe he Tohi Tapu ʻo tala kia ʻEpalahame, ʻE monūʻia ʻiate koe. ʻA ia ko e fakamonūʻia ko ē naʻe tala kia ʻEpalahame, ko e fakamonūʻia ʻoku tau aʻusia ʻi hono fakatonuhia kitautolu. Ko e meʻa ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, talamai ʻe Paula ʻi he Kalētia vahe 3, veesi 8, fakamolemole, ko e Tohi Tapu naʻe lea kia ʻEpalahame. Taimi ko ē ʻoku tau ō ki he Sēnesi vahe 12, tau ʻilo ko e ʻOtua ia naʻe lea kia ʻEpalahame ʻo ne fai e palōmesi ko ia. ʻA ia, ʻoku tatau pē ia ko e lea ʻa e Tohi Tapu, ko e lea ia ʻa e ʻOtua. Ko e lea ʻa e ʻOtua, ko e lea ia ʻa e Tohi Tapu. ʻA ia, tokoni pē eni ia ki hono fakamaʻumaʻuluta e meʻa naʻa tau lave ki ai, ʻoku hō mai ʻa e mānava moʻui ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻi he Tohi Tapu kātoa, ko e potu folofola kotoa pē. ʻOku fakamānava, mānava mai, hō mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Koeʻuhi, he ko e lea ko ē, ngaahi lea ko ē ʻa e Tohi Tapu, ko e ngaahi lea ia ʻa e ʻOtua. Mālie kiate kitautolu e fakakaukau, neongo naʻe toki hiki tohi e Tohi Tapu ia kimui, ka ko e kuonga eni ia ko ē ʻo Mōsese, talanoa Sēnesi mo ʻEkisoto, kuo ʻosi ʻi ai pē Tohi Tapu ia ko e tokotaha. Ko e tokotaha. ʻA ia, ko hono moʻoni, ko e ʻOtua, Ko e Tohi Tapu pē ia. Ko e lea ʻoku ngāueʻaki ko ē he lea faka-Kalisi ko e graphe, kalafi. Lotu kalafi, mou fanongo he foʻi lea ko e lotu kalafi. Ko e fakatonga mai, ko e kalafi, ko e fakatongaʻi pē ʻe Molitoni e graphe. Ko e ʻuhinga pē ki he lotu Tohi Tapu, ko e lotu kalafi, tatau pē ia mo e lotu Tohi Tapu. Ko e lotu ʻoku fakahinohino kiate kitautolu, meʻa ke tau tui ki ai, meʻa ke tau moʻui ʻaki mei he Tohi Tapu. Ko e kalafi ʻo e lotu, ko e Tohi Tapu. Ko e Tohi Tapu ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino kiate kitautolu pe ʻoku ʻi fē e lotu. ʻA ia ko e kalafi e lotu, pe ʻoku ʻi ʻolunga hē, pe ʻoku tonu ʻene ʻalu, pe ʻoku hala ʻene ʻalu, pe ʻoku moʻui, pe ʻoku mate. Hono tolu, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e folofola kuo hiki tohi. ʻE mahuʻinga ʻaupito ke tau fakatokangaʻi ko e foki ʻikai te mino. Talamai ʻe nautolu ko e kau poto mei Siamane mo fē fua, pea ʻoku tui ki ai ʻetau kakai. Nau talamai ʻe nautolu tokua, ko e folofola ʻa e ʻOtua ia ʻa Sīsū Kalaisi pē naʻe ʻai kakano. Tokua ʻoku ʻikai ke kau ai ʻa e meʻa ko ē naʻe hiki tohi ʻi he Tohi Tapu. Meʻa ko ē ʻoku hiki tohi ia tokua ko e fakamoʻoni pē ia ki he folofola ko ē naʻe fakaʻai kakano ʻia Kalaisi. Ka ko e folofola ʻa Kalaisi ia ʻoku ʻikai ke kau ai ʻa e meʻa naʻe hiki tohi. Tau ʻilo ʻoku hala e fakakaukau ko ia. He ko e hā? Ko hono ʻuhinga, fakamanatu e tali ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū kia Sētane, haʻu ʻo ʻahiʻahiʻi ia. Tuʻo tolu e ʻai ʻe Sīsū kia Sētane, kuo tohi. ʻOku ʻikai moʻui e tangata ʻi he mā pē. ʻA ia, ne hanga ia ʻo toʻo mai e foʻi potu folofola ʻo e Tohi Tapu, Fuakava Motuʻa, ne pehē, kuo tohi. ʻA ia, ne hanga fakaʻilongaʻi e mafai ʻo e meʻa kuo tohi. Luke vahe 4 pē veesi 8, meʻa tatau pē, kuo tohi. Te ke lotu ki he ʻEiki ko ho ʻOtua, pea ke tauhi kiate ia pē. Luke vahe 4 veesi 8. Luke vahe 4 veesi 12, kuo tohi, pe kuo leaʻaki, ʻe ʻikai te ke haʻaki ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻEiki ko ho ʻOtua. ʻA ia, ko e taimi ʻoku tau foki ai ko ē ʻo vakaiʻi e Tohi Tapu, tau ʻilo naʻe tohi ʻe he ʻOtua ʻene folofola. Meʻa ko ē naʻa ne folofola ʻaki ko ē kia Mōsese mo haʻa ʻIsileli ʻi moʻunga Sainai, ko e meʻa ia naʻe ʻuluaki hiki tohi ʻe he ʻOtua. Tui maʻu mei ai e toenga hiki tohi, ko e pē ngaahi fakamatala sivilaise ia ʻo pehē naʻe kamata hiki tohi mei fē fua e ngaahi feituʻu ʻi Pāpilone mo Suma mo fē fua. Ka ʻoku tau ʻilo tautolu mei he Tohi Tapu, ko e kamata e hiki tohi ʻo ha meʻa, ko e fai ʻe he ʻOtua ʻene hiki tohi ʻene folofola, e folofola naʻa ne leaʻaki kia Mōsese, fekau ʻe 10, pea ne hanga fakamafaiʻi ʻa Mōsese ke ne hiki tohi. ʻA ia naʻe tohi ʻe Mōsese, talamai ʻe Teutalōnome vahe 31 veesi 9 kiate kitautolu, naʻe tohi ʻe Mōsese e ngaahi lao kotoa pē, fakafuofua ʻe he tokolahi, ko e tohi Teutalōnome kātoa ia. Lea ki ai ʻa Teutalōnome vahe 31 ʻo pehē naʻe tohi ʻe Mōsese ʻa e lao ko eni, ʻo ne ʻange ia ki he kau taulaʻeiki ʻa e hako ʻo Līvai, ʻa ia naʻa nau fua e ʻaʻake ʻo e kovinānite ʻa Sihova, pea mo e kau mātuʻa kotoa pē ʻo ʻIsileli. Ko hono moʻoni, ʻa ia ko ʻetau sio ko ē ki he Tohi Tapu, manatuʻi, ko e kau faiako Tohi Tapu ʻi he Fuakava Motuʻa, ko e kau palōfita, ko e kau taulaʻeiki faka-ʻĒlone. Ko nautolu naʻe ʻange ki ai e folofola ke nau hanga ʻo akoʻi ʻa e folofola ki he kakai ʻo e ʻOtua. Lea ki ai ʻa Malakai vahe 2, ki he hē ʻa e kau taulaʻeiki, ko e hē naʻe tuku ʻe he ʻOtua ko e kovinānite faka-Līvai. E fuakava, e fefuakavaʻaki ʻa e ʻOtua mo Līvai, mo e hako Līvai, te nau lea ʻaki e moʻoni ke nau fakafaikehekeheʻi e meʻa ʻoku tapu mo e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke tapu. Nau fakafaikehekeheʻi e meʻa ʻoku moʻoni mo e meʻa ʻoku loi. ʻA e meʻa ʻoku tonu mo e meʻa ʻoku hala. Pea aʻu ki he kuonga ko ē ʻo Malakai, kuo ʻikai kei lea ʻaki ia ʻe he kau taulaʻeiki, kuo nau afe kotoa kinautolu, fai ʻenau ngaahi ngāue ko e sio koloa pē mo e sio monūʻia pē, ʻo hangē ko ia ʻoku hoko he ʻaho ni. ʻIkai ke, naʻe tohi ʻe Mōsese ʻa e tohi, ʻo ne ʻange ko ia, ko e meʻa naʻe tohi ʻe he ʻOtua ʻene folofola. Taimi ʻoku tau aʻu mai ki he kuonga ʻo Selemaia, ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Selemaia vahe 36, veesi 1 ki he 4, naʻe finangalo e ʻOtua ke tohi ʻe Selemaia ʻa e folofola. Taʻu hono fā ko ē ʻo Sihoiakimi, foha ʻo Siosiua, ko e tuʻi Siuta, naʻe hoko e folofola kia Selemaia mei he ʻEiki, ʻo ne pehē, toʻo ha tohi pea ke hiki tohi ai ʻa e ngaahi lea kuo u folofola ʻaki kiate koe, lea ʻaki kiate koe, ʻo kau ki ʻIsileli mo Siuta mo e ngaahi fonua kotoa pē. ʻA ia, naʻe toʻo leva ʻe Selemaia e tohi, pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo lau e meʻa kia Selemaia, pea lau ʻe Selemaia e folofola, kae hiki tohi ʻe Paluki. Mo e meʻa ko e tohi ko ia naʻe ʻalu mo ia ʻo lau he loto temipale, ʻo fanongo ki ai e houʻeiki mo e kau mataotao Tohi Tapu ko ē ʻo Siuta he ʻaho ko ia, pea nau ʻave e tohi mo Paluki ʻo ʻave ki he tuʻi ko Sihoiakimi ʻo lau ai, Pea hanga ʻe Sioiakimi ia ʻo tutu e tohi ko eni. Tuʻusi ʻo tutu e tohi ni, taʻefiefanongo ki he tohi ko ē, pea toe foki mai ʻa Paluki, pea toe folofola e ʻOtua kia Selemaia, toe lau pē meʻa tatau. ʻA ia, ko e talakaetohi moʻoni pē ʻa e meʻa ia ko ē. ʻOku tau ʻilo ko e meʻa naʻe hoko. Talamai ʻe kitautolu ʻaki Pita vahe, 2 Pita vahe 1 veesi 19, ʻi he 21 naʻe lea ʻa e kau tangata ʻi hono takina kinautolu ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ko e takina ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua pea nau hanga leva ʻo hiki tohi ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau maʻu he Tohi Tapu. ʻA ia, ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e meʻa ko eni kuo hiki tohi ʻi he Tohi Tapu. Koeʻuhi ko e meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo tohi, kuo tohi. ʻOku ʻi ai e mafai ʻo e tohi, pea ʻoku ilifia ʻaupito, ʻaupito ʻa Sētane ʻi he mafai ʻo e meʻa kuo hiki tohi. ʻA ia ki he himi ʻa Molitoni, ʻoku lau ki ai ʻoku ne pehē, ko Sētane te ne hola pē, he ʻoku ne manatua maʻu ʻene fai he toafa ʻo Siutea. Tuʻo tolu ai ʻene feinga ka ne kai meʻa kovi leva. Ko e foʻi fakalea ia ko ē himi ʻa Molitoni, ʻa e feinga ko ē ʻa Sētane ka ne kai meʻa kovi ʻi hono taaʻi ʻaki ʻa e kuo tohi, kuo tohi, kuo tohi. ʻA ia ko e meʻa ko ē kuo tohi, folofola hotau ʻOtua. Ko e meʻa hono fā, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻetau fokotuʻu ko e mafai ʻo e ʻOtua, e mafai ʻo e Tohi Tapu, folofola ʻa e ʻOtua, ko e folofola ʻa e Tohi Tapu, ko e folofola ʻa e ʻOtua, e folofola kuo hiki tohi ʻi he Tohi Tapu. Meʻa hono tolu. Meʻa hono fā, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e Tohi Tapu kātoa. ʻA e meʻa ko eni ʻoku tau lau ko ē he ʻaho ni, Tohi Tapu kātoa. ʻA ia ko e ngaahi tohi ko ē Fuakava Motuʻa, ʻoku lea ki ai ʻa Sīsū ʻia Luke vahe 11 veesi 51. ʻA ia ʻoku pehē ʻe Sīsū, ko e folofola ʻa Sīsū ʻoku pehē, ko ʻene hanga ʻo fakamalaʻia e kau Fālesi mo e kau sikalaipe ka ne pehē, ko e toto ʻo ʻĒpeli, mei he toto ʻo ʻĒpeli ki he toto ʻo Sakalaia, ʻa ia naʻa ne pekia ʻi he vahaʻa ʻo e ʻōlita he potu tapu, ʻe ʻeke kotoa ia ki he toʻu tangata ko eni. ʻA ia ko e taimi ʻoku pehē ʻe Sīsū ko e toto ʻo ʻĒpeli ki he toto ʻo Sakalaia, ʻoku hangē ʻoku pehē ko e toto ʻo e maʻata ko ē ʻia Sēnesi ʻo aʻu kia Fakahā. ʻA ia ko e tohi Fakahā ko ē Fuakava Motuʻa ko 2 Kalonikali. He ko e talanoa ko ē meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē, ko e meʻa ko ē naʻe hoko ko ē kia ʻĒpeli, Sēnesi vahe 4 ia, ko Sakalaia, ko e taulaʻeiki lahi ia naʻe fakapoongi he tuʻi ko Soasi. Ko Soasi naʻe ʻohake ia he taulaʻeiki, he tamai ko eni ʻa Sakalaia, ʻo ne hanga ʻo fakahaofi ia, naʻe fakapoongi hono ngaahi tokoua he hako ʻo ʻĒhapi. Haofaki mai e kiʻi tangata ko eni ko Soasi ʻo ne tuʻi taʻu ono pē. Pea ko e foha eni ʻo e taulaʻeiki ko ia ʻa Sakalaia. Pea mate ko ē taulaʻeiki, haʻu leva e kau mātuʻa ia ko ʻIsileli ʻo ofeʻi e tuʻi ʻo nau afe nautolu ʻo kamata ke nau fou nautolu he ngaahi founga ko ē taʻehoa mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea tuʻu ʻa Sakalaia taulaʻeiki ʻo lea ki he tuʻi he falelotu. Pea hanga he tuʻi ia ʻo fekau ke tolomakaʻi. ʻA ia ko e ʻuhinga e talanoa, ko e maʻata kotoa pē naʻe mate mei he kamataʻanga e Tohi Tapu ki he ngataʻanga e Tohi Tapu. ʻA ia ko e ngataʻanga, ʻoku tau ʻilo ai ko e kamataʻanga e Tohi Tapu ʻia Sēnesi, ko e ngataʻanga e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa ʻia 2 Kalonikali. He ko e anga ia e fokotuʻutuʻu ko ē ngaahi tohi Fuakava Motuʻa, naʻe vahe tolu. Ko e lao, pea mo e ngaahi tohi, ka ko e lao mo e kau palōfita mo e ngaahi tohi. Torah, Nevi'im, mo Ketuvim. Ngaahi tohi. ʻA ia ko e foʻi vahe lahi ʻe tolu ʻo e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa, Tohi Tapu faka-Hepelū, kei tuʻu pē he ʻaho ni. Torah, ko e ngaahi tohi lao ia ʻa Mōsese, tohi palōfita, ʻoku kamata pē ia ʻia Siosiua ʻo lele ai pē ia kia Malakai, ngaahi tohi, ʻoku kamata he tohi Saame ʻo lele ai kia 2 Kalonikali. ʻA ia ko e Tohi Tapu kātoa ē lau ʻa Sīsū, ko e ngaahi tohi ʻo e Fuakava Motuʻa. Tau ʻilo ko e ngaahi tohi ʻo e Fuakava Foʻou, naʻe fakamanatu, naʻe pehē ʻe Sīsū ʻe fakamanatu ʻe he Laumālie kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ku lea ʻaki. Sione vahe 14 veesi 25 mo e 26, ʻe haʻu e Laumālie pea ne hanga ʻo fakamanatu kiate kimoutolu e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ku lea ʻaki. Pea talamai leva ʻe Pita kiate kitautolu ʻi he 2 Pita vahe 1 veesi 16, ko ʻenau fakamoʻoni, ʻa e meʻa ʻoku nau hiki tohi he kau ʻaposetolo ʻi he Fuakava Foʻou, naʻe ʻikai ko ha ngaahi talanoa fananga naʻe faʻu. Ka ko ʻenau lea ʻaki e ngaahi meʻa naʻa nau mamata tonu ki ai ʻi heʻenau feohi mo e ʻOtua. 2 Pita vahe 1 veesi 16. Ko e ngaahi tohi ko ē ʻa Paula naʻa tau lave ki ai heʻetau polokalama kuo hili, ʻi he 2 Pita vahe 3 ai pē veesi 16, ʻoku pehē ai ʻe Pita, ko e ngaahi tohi ʻa Paula, ko e ngaahi tohi ia ʻo e Tohi Tapu. Ne fakamatala ai ki ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai faingataʻa ke mahino, ko ha ngaahi niʻihi ia taʻeako mo taʻematuʻu ʻo mimio, koeʻuhi ke fai ʻaki honau fakaʻauha. ʻA ia ko hono mimio ko ē Tohi Tapu, ko e meʻa fakamalaʻia ia ki he kau sikalaipe ko eni ʻoku nau ʻalu mo e Tohi Tapu ʻo mimio ke tui ai e kakai ki he ngaahi meʻa hala ʻo e ʻaho ni. Talamai kiate kitautolu ʻe Fakahā vahe 22 veesi 18 ki he 19, tatau pē mo Teutalōnome vahe 4 veesi 2, mo Teutalōnome vahe 12 Veesi 32, ke ʻoua naʻa fakalahi pe fakasiʻisiʻi ki he tohi. ʻA ia ko e meʻa foki e palopalema he ʻaho ni ia, ko hono fakasiʻisiʻi e tohi. Fakasiʻisiʻi pē ʻe he siasi e meʻa ʻoku nau tui ki ai mei he Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ke nau tui nautolu ki he Tohi Tapu kātoa, ngaahi meʻa pē ko ē ʻoku nau pehē ʻoku feʻunga mo ʻenau fiemaʻu. ʻA ia, ko e Tohi Tapu kātoa, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua meia Sēnesi ki he tohi Fakahā. Ko hono nima, ko e siasi, ko e fetaulakiʻanga ia ʻo e ʻOtua mo hono kakai ʻi heʻene folofola. Ko e ʻaho ko ē naʻe fetaulaki ai ko ē e ʻOtua ko ē mo haʻa ʻIsileli ʻi Moʻunga Sainai, ʻEkisoto vahe 19, ʻoku ʻiloa ia ko e ʻaho ʻo e siasi, pe ko e ʻaho ʻo e fakataha. ʻA ia ʻoku tau pehē ko e ʻaho ē naʻe fokotuʻu ai ʻe he ʻOtua hono siasi. Koeʻuhi he ʻoku mahino leva ai ko e ʻaho ē naʻa nau fetaulaki, naʻe hāʻele mai e ʻOtua ʻi Moʻunga Sainai. Pea fakatahaʻi atu ʻa ʻIsileli kuo nau fakamaʻa kinautolu ʻosi e ʻaho ʻe tolu, ke nau tuʻu he ʻao ʻo Sihova. Pea ko honau fetaulakiʻanga, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke nau sio ki ha fōtunga. Ko e meʻa pē naʻa nau fanongo ki ai ko e folofola ʻa e ʻOtua, naʻe hoko mai mei he loto afi. ʻOku lea ki ai ʻa Hepelū vahe 12 veesi 22 ki he 24. ʻA ia ʻoku ne pehē ʻe Hepelū, ko kitautolu ko eni e siasi ko ē ʻo e Fuakava Foʻou, ʻoku ʻikai ke tau haʻu tautolu ki Moʻunga Sainai, koeʻuhi naʻa nau ō mai e kakai ki Moʻunga Sainai ka naʻe tapui ke nau aʻu ki he moʻunga. Naʻe tuʻutuʻuni ʻe fakapoongi ha taha pe ko ha manu ʻe ofi ki he moʻunga, naʻe ʻikai ke lava ha taha ia fetaulaki mo e ʻOtua, naʻa nau tuʻu pē mei mamaʻo ʻo fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko kitautolu ko eni ʻia Kalaisi, tau fakataha kitautolu ki Moʻunga Saione, ʻa ia ko tautolu pē ʻoku tau tui ki ai, ko e siasi ʻoku tau kau ki ai, ʻa e siasi ʻo e ngaahi ʻuluaki foha kuo tohi honau hingoa ʻi he tohi ʻi he langi. ʻOku tau fakataha ki ai mo Sīsū Kalaisi, mo e ʻOtua, ko e fakamaau e ngaahi laumālie, mo e ngaahi laumālie ʻo e kau māʻoniʻoni kotoa pē talu meia ʻĀtama. Mo Sīsū, ko e fakalaloa ia e kovinānite foʻou, mo e taʻataʻaluluku ʻoku ne lea ʻo lelei hake ʻi he toto ʻo ʻĒpeli. ʻA ia ʻoku tau fakataha kitautolu, ko e siasi ko e fakataha ʻa e ʻOtua mo hono kakai, ʻo nau fetaulaki mo honau ʻOtua ʻi heʻene folofola. ʻA ia ko hotau fetaulakiʻanga e folofola ʻa e ʻOtua. Meʻa kapau ʻoku ke ʻalu ki he lotu, pea ke fanongo lelei ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke ke lau maʻu pē Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, ke ke fetaulaki ai mo e ʻOtua ʻi he ʻaho kotoa pē. Ono leva, ʻikai ngata pē ʻetau fokotuʻu ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e Tohi Tapu ia, ko e folofola ʻa e ʻOtua, e folofola kuo tohi, ko e mafai ʻo e Tohi Tapu, ko e mafai ʻo e ʻOtua, ko e folofola ʻa e ʻOtua e Tohi Tapu kātoa, ko e siasi, ko e fetaulakiʻanga ia ʻo e ʻOtua mo hono kakai ʻi heʻene folofola ʻi he Tohi Tapu. Ko hono ono, ko e ngāue ʻa e Laumālie ke tataki kitautolu ki he folofola. ʻA ia ʻoku talamai ʻe Sione vahe 15 veesi 26, ko e ngāue ʻa e Laumālie ke tataki kitautolu ki he moʻoni kotoa pē. ʻA ia ka hoko mai e taukapo, pe ko e tokoni ofi, e tokotaha te u fekau mei he Tamai, ko e Laumālie ʻo e moʻoni, te ne hanga ʻo fakamoʻoni kiate au. Sio ko e meʻa ʻoku hoko. Ka haʻu e Laumālie te ne fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau siviʻi ʻaki e lea ʻa e Laumālie. He ko e ʻaho ni ʻoku meʻangāueʻaki ʻe he kakai ʻoku lea mai e Laumālie ki ai, ʻoku lea mai e Laumālie. Kuo pau ke siviʻi maʻu ʻaki pē meʻa kuo hiki tohi. He ko e fakamoʻoni ʻa e Laumālie, fakamoʻoni kia Sīsū Kalaisi. Ko e Laumālie ʻoku nofo mo kitautolu. Ko e Laumālie ʻo e moʻoni, Sione vahe 14 veesi 17, ʻoku ʻikai maʻu ia ʻe māmani ka ʻoku nofo ia mo kimoutolu. Ko e Laumālie ko ia, ko ʻene nofo mo kitautolu, ʻoku ne ʻai ke mate ʻa e ngaahi angahala. ʻA ia ʻoku ʻikai ke haʻu e Laumālie ʻo talamai, ʻoku sai pē fakasōtoma, ʻoku sai pē feʻauaki, ʻoku sai pē konā, ʻoku sai pē mānumanu, ʻikai. ʻE haʻu e Laumālie ʻo talamai ke ʻai ke mate ʻa e ngaahi angahala heʻetau moʻui. ʻOku fehiʻa e Laumālie ʻi he angahala. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau ʻiloʻi ai ʻe tautolu he ʻaho ni ko e ngaahi meʻa ko eni tala pē ko ʻene lea mai e Laumālie, fakatonuhia e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai moʻoni. He koeʻuhi ko e Laumālie ia ʻoku ne ʻai ke mate ʻa e angahala ʻetau moʻui. Pea ko kinautolu kotoa pē ʻoku nau fakaongo ki he ʻOtua, ke nau fakaongo ki he meʻa ʻa e Laumālie, tohi Tohi Tapu. Folofola e tala ia ʻoku fai ko ē ʻe Sione. Ko kimautolu ko mau mei he ʻOtua, pea ka ʻi ai ha taha ʻoku ne ʻilo e ʻOtua, te ne fanongo kiate kimautolu. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga e kau ʻaposetolo naʻa nau hiki tohi ʻa e Tohi Tapu te tau fanongo ki ai. Koeʻuhi, he ko e meʻa te tau ʻilo e Laumālie ʻo e moʻoni, mo e laumālie ʻo e loi. Ko e Laumālie ʻo e moʻoni ʻa eni ʻoku lea mai ʻaki he folofola ʻa e kau palōfita mo e kau ʻaposetolo he Tohi Tapu. Ko e laumālie ʻo e loi ʻa ia ʻoku ne tohoaki kitautolu ki he meʻa ʻa e Laumālie ʻoku fepaki mo e Tohi Tapu. ʻOku ou fanongo pē au ia. ʻOmai ʻi he talamai ko e meʻa ʻa e Laumālie, talamai ke malanga pē kakai fefine, ʻoku fanongo, mou fanongo he ngaahi meʻa ʻoku pehē ko e meʻa ʻa e Laumālie ʻoku fepaki mo e Tohi Tapu pea mou ʻilo ko e laumālie ia ʻo e loi. Ko ia, ʻe fakaʻosi pē ʻoku pehē, ko e fatongia mahuʻinga ia ʻo e kau faifekau ke malanga ʻaki e Tohi Tapu ʻi he siasi. Fatongia mahuʻinga e kau faifekau. ʻOku hanga ʻe he kau faifekau ia ʻo tuku e fatongia ki he kau fanongo, kau totonu, ko e meʻa mahuʻinga e Sāpate kotoa pē ʻoku totonu ke malanga e faifekau, ke ne fafanga fakalaumālie, ko e meʻa naʻe tuku ko ē ʻe Sīsū kia Pita. Pita, ʻoku ke ʻofa kiate au? Pita, ʻoku ke ʻofa kiate au? Pita, ʻoku ke ʻofa kiate au? Fafanga ʻeku fanga lami, fafanga ʻeku fanga sipi, tauhi ʻeku fanga sipi. ʻEiki, tokoni mai ke pehē ʻa e anga fai e moʻui ʻa e lotu Tohi Tapu he kuonga kotoa pē, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.